Эттэрэтэ сылдьар соҕотох хаалла. Атахпына тахсаллар Кып-кырачаан буолла, кып-кырачаан. Кулгаатан тардырыахха наада оннук. Үөдэһин бу Чукор. Накулуй да? Кытаар. Киэмискэтэ ылыахха наада буолбут срочно бу. Чекай манна. Үйүөр ылар. Айка, айка, илиибин. Айгуу! Күлүүлэһэллэр өссө баакалар. Тоҕо олороҕун мин олоробун диирди бу биир. Тигэн. Барахсатта. Талах ойуур быыһынан сылдьан чыычаахтары, моҕотойдору бэл илиититтэн аһатар сорсуннаах сонордьут, байанайдаах булчут Алдан эбэҥкитэ Мэхээлэ дьиҥнээх ийэ айылҕа оҕото. Төрөөбүт угайааныттан харыс да халбарыйбакка, кыһынын аҕатын кытта Алдан өрүс сүнньүн батыһа саарбалыыллар, түбэстэхтэринэ улахан кыылга да бултуйаллар. Сайынын көмүс хатырыктааҕы хаптаран, удьуор булчут сылы эргиччи дьонун сибиэһэй этинэн балыгынан хааччыйар. Ол эрээри быйыл сайын эбэлэрэ угайааннары балыктаппата. Ол сүрүн төрүөтүнэн көмүһү хостооччулар үлэлэрин содула буолла. Ыкта бу билин уубут иһэргэ киттийэн турарба, киһи иһэн да куттанарба. Көҕөрөн туора химиялаан курдук туора ыһыктаан курдук баҕааччы. Бу баал бу ыраас уутун баһан аҕалан бу ыраас тыларды. Киһи кыайан балыктаабат да буолла. Противно бу олох хаттаатахха аһыы да аһыы. Киһи кыайан испэт ууну. Ол иһин бу эрэйдэнэ аһайдабыт. Өрүс үрдүгэр олоробут уубут уубутун хантан эрэ баран бэйэ мотуорунан баран хаһан Бу маны туох да бу экологияларын туох да диэбэттэр бу кыһаллыбаттар. Мин эрэ буолбатах бу дэриэбинэ бары маннык басталлар. Ким мотуордаахтар бары. Сорохтор тыраахтарынан бараллар. Эрэйэбэт дьэ. Өрүс үрдүгэр олорон. Интерес үйэ кэлбит дьаала. Россия. Урут балык буолбат этэ. Россия. Билин киһи иһэн да куттанар. Барыта туора яттаах Бас маны көрдөрдө. Эйе тула. Баһар туора тугу үлэ таба. Окей. Туоха быһаары таба. Это эти вопрос көтөҕүллүбүтэ. Ол туохпут иглалаабыт оттоннара туоҕунан оройуоммут тугар. Оттон туора үлэ бара турар буолуохтаах. Бу аҕыйах хонуктааҕыта туора ааһарар бу эмиэ кэллэ дии. Ол арыйар ааһарбыта. Оттон эмиэ кэллэ бу. Киһи иһийэн куттанар. Ата бэйэм бу үрэҕим үөрэлэрэ буоламмын күүһүм бу айылҕа Күүһүм бу үрэхпиттэн, ити дьэ хайаларбар тахха сылдьан, оннук хадары күүс биэрэр курдуга айылҕа айылҕа оҕото диэх киһи курдук дии. Биир дойдулаахтара Михайлэни байанайдаах булчут эрэ быһыытынан буолбакка, туппута эрэ барыта тупсар мындыр уус киһиннэн билэллэр да, билинэллэр да. Маһы кытта өрө тустан, дьиэ тутан дьэндьэтэн таһаарар, онтугар оһох оҥорон силигин ситэрэн биэрэр дэгиттэр уус. Аҕыйах сыллааҕыта Михайлэ аны тимири эллиир буолбут. Станок хакаастаан ылбытым. Интернет сайтынан холодная ковка диэн. Ол станоктарбын ылан бараммын быһаамы бастакы оҥоһугум буолар. Скамейка. Бу тимирин барытын эмиэ администрациябытынан хайааммыт ылан манна кулууппутугар оҥортообутум. Ата бу манныгынан вообще оҥоро иликпин бу. Баһаҥа дьарыгыран аны бастакы оҥоһуҥ уола үчүгэй диэн хайыыллара. Ата станоктар барыта ручнойдар и туох электрическэй суох и барытын илиигинэн эрийэҕин. Ол иһин оннук. Эбилин балана туохха кыһатырыллар. Эмин эмиэ аннык электрическэй дэр бааллар эбит улахаттар. Нүгэ Та манна бу тимири Алдантан ылан аҕалана өссө да иннигэр былааным баар. Скамейка, ол хачаалка эмиэ маннык оһордуохтаа этим тимирим бүтэн хаалбыта улитканнан эрийэргэ. Манна качалка, бу качалка муга скамейкалар кэннилэриттэн оҥоһуу буолар. Эмиэ хаамы это тимиринэн улахан оҥоһугум диэн бу буолар. Бу крышатын поликарбонат эмиэ алданталан оҥорбутум. Туга эмиэ барыта установкунан скамейкатын маһа буолан тиит буолар хаптаһына модьу гына. Үрдүгэ хас буолуой? 3 метр 3 метрни кыайбат. Атаман кэтитэ эмиэ икки эмиэ 3 метр. Маннык размера. А маннык буолан икки үүрбэ да бу кэтитэ. Станоктарым бу тураллар, холодная ковка ручной. Бу улитка. Манна маннык тугун оҥоробун ти озорун. Манна ола бу турбогип. Төкүнүк кольцо оҥороххо маннык. Эрийэ. Бу эмиэ турар. Онно биир торсион диэн баара. Икки станогу боруобалаан үлэлэтэ иликкин Ол итимирим хоп. Анан туох оҥостуоххана. Баппат. Курдук буолла. Паарта тахан кэллэ. Онон ардашканан ылан биэрэбит. Тохтор. Ата бу аймахтарбар диэки оҥоробун. Ата заказка баар буоллар ылынабын баа оҥорон биэрэбин. Те бу билин көрөннөр баар заказтыахтара ди. Отличник. Ата хайыыллара оҥоһукпун барын таһаарабын, көрдөрөбүн. Ол статуспар WhatsApp-ка. Ман igen араастаан туохпар маннык тутабын. Бурдук тутаан эбэтэ туспа таххан кэлэр. Маннык хаайыбыт. Так, маннык оһуорбутун барбы аммарыммыт айабын. Да пока саайабын. Антон маманкайбын пропитка это краскалыыр. Акватексина ардахха ардахха барбат диye курдук. Маны эмиэ килейгэ. Маннык уонна маны буоллаҕына акватекстаан бараны узордарын дигинэн арый хойутуу бу тугуна хараҥа оҥунан кырааскалааммыт үрдүнэн хаайыахтаахпын. Манкайбын сырдыгынан кырааскалыыбын, оһуора хараҥа буолуохтаах. Дьэ, выделяйся гынар гына. Буолара. Ити ийэм аах диэллэрэ, билин балтым олороро. Ийэм ийэбэр кыра дьиэ туппуппут туспа. Атаабы наличниктарын түннүктэрбитин хайааппыт евроны туруорбут. Ол иннигэр эргэ түннүктэргэ эмиэ наличниктаатыбыт. Олору көтөрөн бараммытан түннүктэрбит кэтирээн хааллылар. Онно ол эргэлэрбитин быраама баһаҥалар оҥордубут. Оннунан өссө да үтүө түннүгүм хаалла. Оҕуруоппут баһаамай главный ол хортуоскалардаахына онно ол сир хоротарбыт и проблема диэбит курдук ол бытараахтарбыт игин һоох оппулууп. Угайаан Кулибина тыа киһитин күннээҕи түбүгүн чэпчэтэргэ анаммыт араас абыраллаах тэриллэри тобулан, толкуйдаан, оҥорон таһаарар эбит. Барыта хаварка эмиэ тимир. Бу тиистэри кытаанах тимир оҕуллаҥныы иһиллибэт тимир курдук. Бу буоллаҕына душ орон тимир орон итугун туһанным абутутааҕар оруобуна кэтитинэн. Атаах маннык кинигэстэр бааллар бу. Аны мин бу арый объемун улаатыннаран үс лаппаахыны холбуйар биирдэ хайаарыгын үстэ лаппаахылаах. Маннык наан туох курдук это үлэлииргэ билин көстүө. Маннык Соо сылдьабына. Ыйаана ох. Киһи тугар киирдэҕинэ түргэнник барара умнаас. Бу манна иһириттэн хайанар дуу хардары кытаанах байырдаахт. Чэти курдуга. Бу уу халаангатын эбиэрэ ардыйарлар буолан насос, аны насос лаангатын маннык катушка оҥорбутум. Уолаана бу халаангабыт уонтан тахха сыл буолла дии. Маннык катушката суох ханнык илдьибэт. Лаангаҥ эриллэн быһыта баран хаалар. Манна бу маннык эрийэн. Аа, хомуйан кээһэҕин. Ол дьэ тардан ыларга тутан бараҥҥын өрүскэ диэри киирэ туран бэйэтэ эргиэн ыыта турар. Төһө уһуннааҕый? Манна 100 метр баара быһалаанга. Сүүрбэлии метрлээх алаанга хас түөртэ хаста холбон сылдьар. Ата билигин водопровод киирдэҕинэ аны сайын үлэлиэхтээх ол водопроводпут. Ким насостаах оннук бэйэтэ эмиэ оттороро биэрээхтит олорунтан. Ата ол тыаҕа леснаяларга олус наадалааҕа. Аны мастерской бүтэр барарты. Так бу гарааһым бу бурааннарым тураллар. Бу манна гаражпар баппар этим уһанарбар. Ол техникам массыынам киирдээнэ кып-кыараҕас, ол иһин бу пристрой туттубутум. Анаан уһанарбар диэн мастерской бу маннык курдук буолла. Киитэһэрдээх да. Бу манна уонна бу ууһанабын да. Сос контрагынан хайааммын бу станоктар ылбытым. Бу алтакарный станок, уонна ити кыра станоктар, циркуляркалар, торсовочный станок. Ону ыламмын хин арыы үлэм чэпчээтэ үлэлиирбэр. Муоһунан дьарыктана сылдьыбытым, муоһутар оҥоһугум. Уонна бу бааллар эбит. Аҕыйах оҥоһук. Ырааттыы бу 10 сыл анараа өттүгэр оҥортообутум оҥоһуктар. Быһа олорор, мастардыыр моҕотойун манаһан олорор. Бу хамса. Бу тайах муоһа. Манна үчүгэй поставкалыахтаатым. Пока илиим тиийбэт ээ муоска. Мас, тимир Оннук курдук манна бу байанай оҕонньор олорор. Эмиэ маннык быһыллыахтаах курдары. Бу тайахтар курдук. Манан соор, манан бөрө төбөтө диэбит курдук. Бу бултуур хайыһарым. Бу сайыҥҥы өттүгэр муортан хаххалааммын маннык пленкалыыбын. Алҕас муор түбэһэн сиэн каастаҕына тиийэдэтэрэ. Эмиэ бэйэм оҥоһуум аһаа. Бу тириитин иһин барытын бэйэбит тигэн табаарыспын кытта доҕордорум көмөлөһөн. Бу буоллаҕына Это маннык төрүттэрбит эмиэ маннык хайаан кэллэхтэрэ дьоно балах төһүтэн хаалыан маннык илдьэ сылдьабыт диэбитим. Билин маннык маҕаһыыҥҥа бааллар да маннык түүлээх атыыланар. Аны түүтэ буолана кылгас иҥин диэбит курдук. Буоллаҕына бутулката бу маннык курдук буолла. Бу сылгы тыһа. Бу тириитэ буолар бу. Ортото абык кытыыта тыһа буолар бу. Тыс. Бу тыаҕа ибили хаамаргар хайа тыаһа оҕон диэбит курдук. Бу түүтэ буолан таххаргар тутар бу. Үөһэ хайаҕа үһүүрэ сылдьан туруоруга таххаргар улахан тугоһоҕо таххан. Бу быата туох ремень безопасности машина диэн бу билиҥҥилэр туох современнайдар уруккулар гэнэ харыы буолара. Харыыбыт билин суох баара. Быаннана. Маһа буола харыйа. Ол харыйаны бэйэбит эмиэ хайытан, иэҕэн, аны хатаран баран. Там бүтүрүүтэ эмиэ баҥардас бэйэтэ ынырык үлэлээх ба, атаах ба. Бүтүрүүтүн тигээһинэ, онтон килиэйдээһинэ барыта тус-туспа туох өр оҥоһуллар. Атаа онно хайыыллар эмиэ анаан атыыга. Заказка эмиэ оҥорор дьон эмиэ бааллар. Ата заказка оҥорорго. Ата мин оннук тугум суох бу иистэнэригин. Ата этэрбэспин игин эбээм эмиэ туохпуттан бэйэбэр ол этэрбэспин бэйэм тигэн оҥорбутум. Тиктэн Дашкалыахпыт маны. Алданнар Угайааҥҥа тып-тап туттуулаах, үлүһүйэн туран уһанар уоллаахтарын билэннэр, миэбэли остуолуттан хаҕалаан оронугар тиийэ киниэхэ оҥоттороллор. Онон биир да күнүм халтайга хаалбат, үлэ өрүү баар диэн сэһэргиир Михээлэ. Үксүн остуол бу турар. Бурдут эргийэр. Бу эмиэ метр 20 диаметра. Так кыра буоллаҕына метр буолар. Бу сайтан көрөммүн бу туох хаастаммытым печать оҥоһуктарбын игин оҥорон бараммын бэйэм туохпун ааппын билиэт онно хааллара гына онно билиэт рекламалыыр онно сайтан туга бар көрөн ааҕаллар угайаан диэн Аным аатын ручная работа диэн паяльнигынан ыгааһынан ититэн бараҥҥын алмаскарылан туруора аһаан бу например бу туруора бу курдук буолар. Оҥоһуктарбар заказтарбар инник бэчээттээн ыытабын. Табаарыстарым ким оҥордо ийэтиттэн бэчээттээн ыйан көрдөрөр. Оннук курдуга. Уһанар дьоҥҥо өҥөнү оҥорор киһи биллэн турар, бэйэ дьыалата сайдарыгар, кэҥииригэр баҕарар. Үс сыллааҕыта социальнай хантараагынан туһанан хас да станогу ылынан абыраммытын кэпсиир. Ити бырагырааммаҕа өссө да кыттар кыах баара дуу диэн билиэн баҕарар. Онуоха биһиги Мэхээлэ ыйытыгын дьоҕус уонна орто бизнеһи өйүүр киин үлэһитигэр туһаайдыбыт. Самозанятый уже бу планы өссө үс сылынан өссө биирдэ кыттыан көрөн сөп. Соцконтракт поддержката отчетунан билигин 500 тыһыынча булан турар. Оборудование ылыытыгар, онтон материал сырье производство аналлаах оннук туһанан сөп. Отчеттуура диэн тугу ылбытын отчеттуур, чектарын атласпыттарын көрдөрөр. Оннуттан ылан баран соцконтракт срога биир сыл. Оны биир сыл устата улаана соцзащита атыгар хас ый аайы туох отчет о доходах көрдөрөр, справкалары биэрэр. Мой бизнеска биэхэ горячая линия үлэлиир. Телефон номера аҕыс аҕыс үс үс биһэн аҕыс аҕуһун звоннаан билсиэн хөп интэриэһиргии вопростаах буллаҕына онуттан WhatsApp нөҥүө эмиэ консультация биэрэбит. Горячая линия сырда тоҕустан киэһэтте үлэлиир. Онтон ураты сайт бар Малый средний предпринимательство портала онно киирэн онтон босхо мероприятие оһортарын хөп почти хас күнэ босхо мероприятиялар буолаллар предпринимательскай урбаанньыктарга аналлаах мероприятиялар азбука предпринимателя основа предпринимательской деятельности по системам налогообложения разные интересные мероприятияларга киирэн босхо оһортарын сөп. Онтон да постоянно сопровождение надо буллаҕына бэйэтин хайысхатыгар кини олана мой бизнес дистанционный резиденэ буолуон сөп. То есть биэхэ заявка берер, оннуттан заявка берен баран резидент статуһунан мой бизнес персональный менеджер курдук резидент статуһунан сопровождение консультационная услуга мероприятиялар буолуохтарын хөп туспа резиденнерге диэн босхо услугалар буолаллар резиденнерге диэн. Онуттан мой бизнес тан босхо иҥэлэри туһанын сөп, самозанятый курдук. Бизнес-план разработкатыгар рекламный видеоролик уһултарын сөп, фотосессия оҥотторуон сөп, рекламно-полиграфическая продукция заявка биэрэн маннык визитка, баннер, вывеска оҥотторуон сөп. Отунук ол чааһыгар эмиэ босхо өҥө поддержка баар. Михаила Соловьевтар дьиэ кэргэҥҥэ соҕотох уоллара. Иккис оҕолоро буолан, 42 сыл анараа өттүгэр күн сирин көрбүтэ. Эдьиийдээх балыһа Викалаах Настя эмиэ Угайааҥҥа олороллор. Оҕо иитиитин эйгэтигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Күн күбэй ийэлэрэ Валентина Егоровна минньигэс астаах сандалытын тула оҕолоро билигин да муста тураллар. Улахан кыыһым бу Настенька, оттон Мишам, оттон кырам Виктория. Виктория икки кыыстаах, Настенькам икки уоллаах. Оттон кэргэним тыаҕа кэргэннээх. Төрдөн биэс сыл буоллубут олорбуппут. Мин дьыссаакка үлэлээбитим, повардаабытым, отутан таххалаһым. Онтон пенсия барбытым. Ветеран труда. Да, ветеран труда. Мин папам аата Виктор Ильичтин. Кини олорто булчут. Рутуруккаттан тыаҕа сылдьар, сайыннары кыһыннары тыаҕа сылдьар. Папабыт наһаа сымнаҕас, үчүгэй бэйэ киһи. Хаһан да мөҕөр диэн билбэт этэ. Хопхуос ирдэҕинэ кадровай этэ дии. Аҕам кадровай и булчут ба. Он кэлэн ветеран труда буолла. Аҕам хараазы иттилдьэ сылдьан барбыта. Моторунан буоллун, ну, тыаҕа бураанана, тымныыны тымныы хаттаһан кэлдьэн бу кэлэн бэйэм булчут буолан олоробун. Тохтоһох, иисоох, булчуттар тыа дьон хантер, вернэй. Суол үктэтэн эһэбит бу. Ороҕунан сылдьыыппыт бу күһүҥҥүттэн. Бу айылҕабыт туох эрэ буолбут аһыл аайы олох мас баанахтара күүстээх баай тыаллар түһэр буоллулар. Барыта мас. Буолбутун халанан иһэбит. Уламмыт тиритии харутуу дэ. Биир хаарбачаан баар. Икки хаарбаланныбыт. Эбэрдэ. Утуйахтар хата сылдьыбатахтар балахан. Улахан кыыл хаар буолла. Кытархай хаар буолбута. Оо, кэллибит диэбитэ. Халлааммыт тымныйаары гынна дуу, хайдахта. Итиэммит ба. Аҕам оһоҕун оттон. Оо, үүтээммит тоҥмут олох өссө. Телевизорбытын хабан турабыт. Күн да күн буолбут. Саҥа анньыыбыт. Биэдэрэн тутааҕа суох хайдах баар. Аҕалара Бииктэр быйыл 72 хаарыгар үктэммит. Удьуор булчут кыһыннары-сайыннары Уһун Кытыл диэн бөһүөлэктэн 25 биэрэстэлээх сиргэ баар үүтээнигэр олорор. Угайааҥҥа биирдэ эмэ кэлэн барар. Вот биир хаарба готово. Курдук буолар. Аарбат үөрүлүннэ. Онон барда. Орохтоох буолан бу күһүҥҥүттэн ороҕунан хайыһар хайааматын ылбат уоллаах буолан. Адьараҥныы турда оҕонньор. Туохтаан, куохтаан. Бастакы ол кыра сылдьан алта-сэттэ син кылаас буола. Онно ол куобахха туһахтыырга, оттон самостоятельно бэйэм баран куобахха туһахтаан. Ол дьэ куспар эмиэ аска сэттис тахсыс кылааска бастакы куспун бултаабытым. Онно кытта сылдьаммыт. Онно үөрүүтэ үрдээх. Бастакы булт. Оттон балык эмиэ уулэттэммин балыктааһын эмиэ ол өрүс көтөрө эмиэ кыралыктан өйдүүбүн ээ. Булду барытын. Онно хаалан билигин алтыабыттан арахсыахпын баҕарбаппын. Ханна ыраах бараары гыннахпына хайдах эрэ тыабын ахтан барабын. Молодец. Молодец, молодец. И бултуур туттуохпут түүлээх саарба. Онтон быыһыгар итоо киирбитиэртээх иккылбыт туохпут. Уонна кутуруктаахтар элбээн эрэллэр. Кутуруктаахтарга эмиэ бултаһабыт. То копытнайдар бытын иһэн тэһээри да гыннылар бу. Эстилэр да ииххэ Бөрө оҕолоо маннык буолар бу дьоннор дьылар адьырҕа кыыл утуйум уола буолар бу улахан кыыл сылдьара одинокий волк бу Атаан кыылларынан тииҥи улары мас көтөрү үүнүгэр абыктаан иибит. Оттон кииспит эмиэ туох биир туох аҕыйыыр былырыын аҕыйах этэ быйыл Хадыр миграцията уларыйда дии, бу билигин хамныы турар. Баһаарбалар билигин көстөллөр. Оттон буоллаан ол хаарба сезона суох буолан хаалаллар. Хаарбалар. Наан бүтэн. Ровно ааһан бүтүтүн кэннэ. Күйгустубатык. Оттон аһыыната эмиэ хаттара арыйыт хайаата дии. Кииспитин тарыйматтах. Ол түгүлээхпитин туттарабыт. Мана договорынан бултуубут ба. Ол договордаһан бараммыт. Оо, дьэ, бары үлэҕэ эриллибит оҕолор ээ. Хайынын от били хопкуос эрдэҕинэ оттууллар бу. Мин отпускабын ылабын уонна хопкуоска эмиэ оттуу барабын. Сүөһү тута сылдьыбыппыт. Ынахтанан дьиппит, тазааланан дьиппит. Уонна оттуур сирбит билит Алдан биэрээн кытыл устун буолан таабыр таабына көһөбүт. Оттуу кээһэ кээһэ баан көһөн иһэҕинэ. Атаан объеласка хата куду буолбатах ба. Моторунан көһөҕүн. Кытыл устун. Алаас суох. Көрөрдөхпүтүнэ наар бары тыаҕа барар этибит Бары бураанынан буоллун, мотуорун айын буоллун, бары көһөн барабыт. Каникулга үчүгэй Каникулларга чүйбээтик онно дьэ бары оонньоот көрүлэ. Хатыах кыһын хатыыһалыыбыт, бу биһи ыһыллата буоламмыт олох тэбистэҥҥэ бардыгар быйбынан. Бары бииргэ биир деревня олорор буоламмыт аһаанньык түмсэбит, ужиҥҥа Тыаҕа барабыт, Бырааһынньыктарга эбиһээт Паапабыт төрөөбүт эбиһээт барабыт. Муста түһэбит даҕаны. Кини төрөөбүт августка булар. Ол иһин барынна моторунан барабыт. Үчүгэй бэйэнэ айылҕаҕа. Туох бу биһэрэ буолбата, бу туох тас аймахтарбытын барытын тардабыт. Бу маамам өттүнэн, аҕам өттүнэн инник хомуллабыт. То семейный хаҥа дьылга иҥин оло үксэ бары мустаммыт ылабыт. Маамабыт төрөөбүт күнүн, дьэһэринник төрөөбүт күннэргэ айыыбыт. Онно бары биир иһиргэ олорор буоламмыт туох оҕус. Үчүгэй түмсүүлээх чэпчэки, бэйэ-бэйэҕин өйөһөн, өйдөһөн диэбит курдук. Дисциплина. Үлэҕэ хойутаамаҥ, үөрэххэ хойутаамаҥ, эппиэтинэстээх, чиэһинэй буолуохха наада диэн. Маамабыт наар инник строго ииппитэ биһини. Ол иһин билигин биһи олох үлэбитигэр хойутаабаппыт. Оннук же оҕолорбутуттан эмиэ ханнык же требуйдуубут. Мээнэ маннык түмэниктээмэҥ иин диэбит курдук. Мээнэ чалаарым. Түүннэри Түүннэри интимаҥ диэн инник Туксан бэрээдэктээх оҥостор. Туон үлэлээн оттоон, хайаан хайынан оттоон. Кыһынын маспытыгар хайытан киллэрэн уу хаар баһыыта баһан деревняҕа үлэллэх. Онно маннык көрөн олорбохун. Квартир көмөлөһөн, аба түһэн уже үлэлэһэн гынан иһэ. Тэнник гынан ол үөрэххэ Намнааҕы педагогическай колледжы бүтэрбитим. Онно аан бастаан ыалга олоро сылдьыбыт. Онно эмиэ олох хайҕанан биэрбитим эмиэ. Таҥараттан биэрбит кыыс кэллэ диэн чүөчэм олох дьэ махтанан биэрбитэ. Сүөһүлээх чүөчэтэ. Сарсыардаттан сүөһүгэ сылдьан баран үөрэнэ барар этим Намҥа. Инньэ гынан антон үчүгэй бэйэтик үөрэнэн бүтэрбитим. Онтон кэлэн дойдубар үлэлээн хаҕалаабытым. Алдаҥҥа үлэлээбитим сыл аҥара, онтон бу төрөөбүт дойдубар төннөн кэлэммин оскуолаҕа үлэлээбитим. Онтон ата уже 18 сыл стажтаахпын оскуолаҕа учууталлаабыт. Настя ханна үлэлиигиний бэйэҥ Мин буоллаҕына детсадка иитээччинэн үлэлиибин. Тугу бүтэрбитим? Колледж орто үөрэх бүтэрбитим. Якутскайга. ТПК-2. Билигин детсадка үлэлээбитим сүүрбэччэ сыл буолла. Сүүрбэччэ буолан эрэр. Улахаттарга үлэлиибит, онтон кыраларга көһөбүт. Уларыта сылдьабыт буолбут. Детсадпыт кыра, аҕыйах оҕолоох. Аҕам, мин аҕам, эмиэ уһанар этэ. Ол хаана инструмент диэн буолбут. Быһах икки ножовка. Кини быһаҕын дээши узордара оҥорор Онтон ийэм эттин ийэм Таатта бу. Онно бааллар дьатта уус араас уус баайаҕа олороллор ол биһи аймахтарбыт. Чаахаптар диэннэр. Уонна өйдүүрүм аҕабыт остуол эҥин оҥорор төгүрүк остуол узордаатахтаах эҥин үчүгэй Хойукка дылы сылдьыбыта ханна? Суох буолбут. Уонна маамабыт мин ийэм ынырык үчүгэйдик кырдьыгынан баайар этэ. Били былыр абажур иҥин сыттык туга били бырастыынаҕа били баар буолар кытыытыгар оннуктары баайар этэ. Удьуордарын утумнаан Соловьевтар бары даҕаны айар куттаах, кэрэни кэрэхсии көрөр уйаҥ дууһалаах дьон эбиттэр. Улахан кыыс Настя иистэнэрбин олус сөбүлүүбүн диир. Ордук өбүгэтин төрүт таҥаһын тигэргэ иэйиитэ киирэр, талбатык тигэн, оҥорон таһаарар эбит. Бу племянницаларбар бырааһынньык аайы туох эмит конкурс диэн буоллаҕына көстүүм тигэттээччи, халадаай платье, хахалы, бу эбэҥкилии туох тигэн тиктим, эбэҥкилии көстүүм, накид курдук. Үтүлүк, кээнчэ, паапабытыгар, уолбар үлэлииллэригэр үтүлүк тигэбин. Кээнчэлэрин, тонунук абырахтаан биэрэбин. Уонна үксүн легкая одежданы тигэбин. Оскуолаҕа ким баар этэ биһиэхэ үчүгэй учууталлаах этибит. Шатова Анна Ильинична. Кини үөрэппитэ аан бастаан. Те тохсус класстан буолуо. Тохсус класстан оскуоланы бүтэрээхпитигэр кружокка сылдьыбыппыт кыргыттар. Онтон биир сыл Нюрнгрига үөрэммитим. Туохха? СПТУ училищеҕа биир сыллааҕы Шевиягинигэр ону бүтэрбитим. Оттон Виктория уруһуй дьикти кэрэ былаҥарылларан, дьиэтин-уотун ис бараанын бэйэтин хартыыналарынан симээбит. Бэйэтэ учуутал киһи оскуола түбүгүттэн быыс-арыт булла эрэ уруһуйдуурун туохтааҕар да ордорор. Уруһуйдааммын буоллаҕына мин наһаа ынньанабын, олох дууһалыын ынньанабын. Ити үлэм оҕо иитиитигэр буолан олох сылаалаах баайы киһи үксүн сылайан үксүн туох дииллэрий морально ынньанан кэлбиккин гымаан уоскуйаҕын, уруһуйдаан уоскуйаҕын, истиин дууһалыын спокойно туох баар сылааҥ барыта таххан диир курдук уруһуйдааммын. Бу соторутааҕыта тубаһаҕалаатым. Уже оннук айылҕаҕа бу уопсайынан бу үлэ буоллаҕына туохха тыаҕа избушкаҕа маннык перегородка курдук буолуохтаах. Эп ол иһин буоллаҕына бу выжига туох баар техниканы бары боруобалаатым. Живопись, графика, витраж, рисование туох материалга роспись по ткани минһэп ону бу выжигание диэн интириэһиргээммин эмиэ выжиганиеннан үлэлииргэ сананан оҥоро сылдьабын. Бу буола темата Байанай диэн тайахха икки булчут ыттар түспүттэрин көрдөрөммүн лобзигынан иин маннык курдат быһыахтаахпын. Маһын оҥорон иҥин бараммын. Онон интэриэһинэй бэйэ тема эбит эту техника. Эбэҥки мааны түс-бас ыала Соловьевтар бу курдук бэрт сэргэхтик, үлэни өрө тутан, удьуордарын төрүт дьарыктарын, үөрүйэхтэрин, сатабылларын утумнаан, күннээҕи олох кэрэтин кэрэхсээн, саҥа саҕахтары үөрэ-көтө көрсөллөр. Уйгулаах олох төрдө буолан угайааннарын кэлэр кэскилин түстүүллэр.